Energiamess Kytämä. Kõik targad teavad, et hooldamata korstnad ja kütteseadmed on reaalseks ohuks igale kodule. Kui kokkuhoidlik majaomanik ei raatsi igal aastal korstnapühkijad kutsuda, siis on lihtsamaid puhastamisi võimalik ka ise teostada. Neid töövahendeid ja võtteid potipois Pepe Energiamessil õpetaski. Kaupmehed pakuvad reeglina midagi sellist ja neid võib olla kinnastega töötamisel väga ebamugav käsitleda. Et sisse laskmisel peaks selle või kätte käima, siis kui igapäevaselt seda teha, on võibolla see on isegi natuke liiga jäme, aga kindlasti nagu mugavam. Määravaks võibolla saab siis, kui on näiteks väga täpne hari ja see hari ei taha sinna lõõri minna, siis natuke rohkem raskust on kindlasti vajalik.